Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Epril 2025, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhí: Arkanor Rohingyare farattún neladi begór banar Mog bagi. ARSA r torfóttun din din gorér hámla Mondu elahat Mog bagir loi. Thailenor zobinor uore búsal ói accíl de íbar máze cótor uore Bormar decittar mot. Bormar decittar duk fadde ítaralla Kenadar modot. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondur uttore asé de Címben fara hoóde yíanor Rohingya ókkolore farattún Mog bagiye nelai dedde yíanore Arkanor report mozin zana giyé. Arkanor raijjor bútore honóggua Mog háñzi zargoi de óile Rohingyar uore elzam diyóre Rohingyare kola hoi estemal goríyore Rohingya ókkolore farattún nelai dedde yíanolla buliyóre Arkanor Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé de yían uddú becá-becí Mog ókkol Rohingyar farat goliyóre Rohingyar uore boóut dhoilla ocántir hotábattára ókkol hoóiyoré aiyér de yó asé. Ekzon Mog háñzi giyói ek hóboror máze sairzon hoór, ehónor thaimor máze Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA r torfóttun dóijje dé én hoiyóre Mogor torfóttun uddú Mogor midiyaye lekáleki ókkoló gorí aiyér de yían uddú Rohingya ókkolore farattún nelai dibálla buliyóre din din kucíc ókkol goríyore boóut elzam ókkoló diyóre aiyér de yó asé. Arkan raijjo Mondut asé de Rohingya ókkolore perecani diyaiyér de yían uddú Mondu elahar Cágondhong hoóde fara yíanor Rohingya sairzonoré yó Mog bagiye dóri ligiyói de yíanoré yó Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Rohingyar uore noiya torikar kanun ókkol bani baniyóre noiya elzam ókkol di diyóre Rohingyar hátiyari dhái ókkol loiyóre sásomu goró hoiyóre farar Rohingya gínoré yó boóut zulúm ókkoló goríyore aiyér de yó asé. Yían óiye de AEN Mondu Daily News report. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun zaga zaga hámla ókkol gorí aiyér de yíanoré ARSA r in-chief Ustad Hálekor torfóttun elan goríyore aiccé. Ehónor thaimor máze Mondut asé de fara ókkolor bútottun becá zaga ókkolor máze Mog bagir loiyóre ARSA hámla ókkol gorí aiyér de íbar máze 11 gonthá foijjonto hámla ókkol óiye de yíanoré yó ARSA r membaror torfóttun elan gorí aiccé de yían uddú becá-becí Mog bagi ókkolore mari félaiyé de uddú gáil óiye de yó becá-becí asé hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé de yían uddú sairzon foijjonto Mog bagire ziyañta yó dóri faijje hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé de yían uddú Arkan raijjor bútore Rohingyar hátiyari dhái ókkole hár thaimor máze ham gorí zaibou de yíanoré yó ARSA r torfóttun elan goríyore aiccé. Mondu elahar máze ekkán din nái de ARSA r torfóttun hámla nógorédde hoiyóre yó farar kissú maincé yó elan gorí aiyér de yían uddú 4 tarík Epril ottú 3 tarík Eprilor máze yó becá-becí hámla ókkol ARSA ye Mog bagire maijjé, Mog bagi yó ARSA re maijjé, duní torfóttun boro boro hátiyar ókkol maijjé de yíanoré yó elan gorí aiccé de yían uddú ehónor thaimor máze Bangladecór zobinor uore asé de Háfez Ataullare yó Bangladecór hókumotor torfóttun kuthót tuliyóre takitat gorí zadde yían uddú Háfez Ataullar torfóttunó e hotáganoré elan goijjé de Rohingya ókkol Arkanot hámaka zaibou, Dhaktor Muhámmod Yunusor torfóttun ze hamgán gorér yíanoré tuáñra díyan do, Rohingya ókkole Dhaktor Yunus sábolla dua goró hoiyóre yó Háfez Ataullar torfóttunó elan goríyore aiccé. Yían óiye de ARSA report. শরীরের অবস্থা কি অনর? আলহামদুলিল্লাহ, পুরা রোহিঙ্গা কওম ভালা থাকো। তোমরা ইনশাআল্লাহ, ইনশাআল্লাহ রোহিঙ্গা কওম আরকানর জমিন পাইবা ইনশাআল্লাহ। আরকানর জমিন পাইবা। বাংলাদেশর ডক্টর ইউনূস সাহেবে জিন goré, inor mazé bekkúne cúkuriya ada goró. Ar alhamdulillah. Bormar decót búsal óiye dé íba máde Thailenor zobinor uore yó búsal baiyé dé éçe becá-becí manúic ókkol moot óiye dé yiánoré yó Thailenor torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddúa Thailenot accíl dé Bormar decítta ham goríye yó 100or uore moot óiye dé yiánoré yó Thailenor fulícor torfóttun saráng ókkol nelai diyóre aiccé. Thailenor zobinor uore becá-becí luksán noóile yó becá-becí manúic ókkol gáil óiye hoiyóre yó Thailenor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddúa Bormar decót búsal óiye dé íba máde becá-becí Bormar decíttar moot óiye dé éçe bútore 4000or uore mora gonti foóñiccé hoiyóre yó milithérir torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddúa 5000or uore manúic ókkol gáil óiye dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Western News Report. 28 tarík Marec 2025or hálotor máde Bormar decór Mandalay hoóde yíanor máde zobordós búsal ói aiccé dé íbar máde becá-becí Bormar decítta ókkol begór boni giyói dé ítaralla bóliyóre dec duniyar torfóttun modot di aiyér dé yían uddúa ehónor thaimor máde Kenadar torfóttunó US dholar 10 miliyon hañsé foijjonto modot gorí giyé dé yiánoré Kenadar hókumotor torfóttun Eprilor 4 taríkor din elan goríyoré aiccé. Zoruli dabai ocúd uddúa hána fina ókkoló di zadde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yían uddúa US dholar 4 miliyonoré WFPr hañsé di giyé dé yían uddúa 2 miliyonoré ICRCr hañsé diyé dé yían uddúa aró thiañ ókkoloré NGO ókkolor hañsé diyóre cántir torolloi Bormar decítta ókkol elac faibollá bóli Kenadar torfóttun modot gorí giyé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé RFA report. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.